Āe, hoi nō rā, i tirotiro au ētahi, ētahi pukapuka, ka mutu ka kitea ki au ahakoa te taenga atu ki te taha pū o te Waonui-a-Tāne, he karakia anō hei ārahi atu i a koe ki roto i te ngahere. Nā, ka mutu, engari āhua rerekē hoki wēnei rā i ngā rā o mua, hono ko koe anō, ko koe anō te rangatira, ā, hei tohu, ā, hei tohu rākau, hei tārai waka. Engari ināianei ko ngā Pākehā nei e, e hakararu ana i wētahi o ngā, ā, i ā tātou kaupapa. Engari hono e mahi ana, e mahi tika mārika, ā, koia rā hoki tērā ko tētahi o ngā mea i hakaaro ki a au, kia, kia tino tata au, ā, ki ngā āhuatanga i mahia e rātou i ngā wā i a rātou e haere ana ki roto i te Waonui-a-Tāne. Nā, ko te karakia, ngā karakia, ahakoa wētahi e, i mahia ana au, i ako anō ngā karakia a koro mā. Engari wētahi wā kua, kua, kua tautokohia atu au o ā rātou karakia me ngā karakia o ēnei rā. Engari ko te nuinga o ngā karakia rā, nāku i ako mārika, ā te wā e haere ai koe ki te ngahere, e hakatika ai koe ki te tua i te rākau, Wera mea katoa. Ā, ka mēnō ki te tahunga o ngā, o ngā maramara tuatahi, ina tangohia mai te rākau, nā, kia tukuna atu ki runga mā paoa e mau, nā, wera mea katoa.